Nienus erat pugnae militium Illyrium, ut magno impetu primum procurrerent audaciter, locum carperent, ordines suos non magno ferre servarent, rari dispersi quem pugnarent se prementur, pedem referre loco excedere non turpe, extimarent cum Lusitanis reliquisque barbaris, barbaro genere quodam pugnae assuefacti. Quod ferre fit cibus quisquam in locis milis invertaret, invertarebit, ut multum erum regionum. Consuetudine moveatur, et tum ratio nostros perturbat, perturbabit insuetos suis generis pugnae. Circumviri enim sese ab aperto latere procurrentibus angulis arbitrabantur ipsi, autem suos ordines servare neque a signis discedere, neque sine gravi causa eum locum quem ceperant.